An dam cio hna maw? 2026 July ni 13 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Hmaimun ṭha bawl ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Falam peng ah SSPC ralkap nih pa pahnih an tlaih hna i minung pakhat an thah. Minung pakhat cu fak ngai in hliamhma a tuar. Chinram Falam peng chungah SSPC ralkap nih pa pahnih an tlaih hna hnuah minung pakhat cu an thah i minung pakhat cu hliamhma fak ngai in a tuar caah sizung ah an thlopbul cuahmah kong Falam peng thawnglang hrampi nih an chim. July ni 12 ah Falam peng Sumhra khua i U Caw Ṭhu Aung le a naupa cu ralhrial in an i dawrnak Hrianghman khua i a ummi an thilri pawl va lak ding in an kal lio Falam Hakha lampi cung mengtung 16 i a ummi Chegei ah SSPC ralkap nih an tlaih hna tiah theih si. Tlaih an ton hnu ahcun a upa U Caw Ṭhu Aung cu a thi i a naupa cu SSPC ralkap nih fak tuk in an hrem caah hliamhma fak ngai in a tuar i Falam khuapi um sizung ah an thlopbul cuahmah tiah theih a si. Nunnak liammi U Caw Ṭhu Aung kum 37 nih hin ralhrial in an i dawrnak Hrianghman khua i a ummi a chungkhar pawl cu Falam khuapi ah a rak chiah hna. Cu hnu ah an thilri a tangmi pawl va lak ding in an kal lio ah atu bantuk in vanchiat an ton hi a si. U Caw Ṭhu Aung nih a nupi le a fale pahnih a liamtak hna tiah Falam peng ah hrambunhmi The Really Voice nih a langhter. Falam khuapi cu a liamcia 2025 kum April thla khan CNO CNDF doh in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu nih an rak lak nain tualchung mi ahohmanh an kir hlan. Tukum 2026 April thla khan SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan. SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan le cangka in Non CDM le tualchung mi hna cu Falam khuapi ah an kir colh tiah theih a si. ULA/AA nih an ukmi Paletwa peng i Canada project cu kum nga chung kan lim lai tiah Min Aung Hlaing nih a chim. Rakhine ralkap ULA/AA nih an ukmi Chinram thlanglei Paletwa peng i Canada project le India, Myanmar, Thailand pehtlaihnak lampi project pawl cu SSPC ralkap nih biatak tein kalpi an timh i kum nga chungah tlamtling tein lim khawh an i timh kong July ni 9 ah SSPC ralkap nih Naypyidaw ah an tuahmi project kong ceihmainak ah SSPC ralkap bawizik Min Aung Hlaing nih a chim. Cu tonbiaruahnak ahcun ram innpa hna he i pehtlaihnak lam pawl ṭha tein remh khawh hi ram pakhat a ṭhanchonak ding caah a biapi tukmi a si kong zong Min Aung Hlaing nih cun a chim i hi project pawl hi a rannak in a tlamtlin khawh nakhnga a lam an kawl lai i a rannak in an thawk colh lai kong zong Min Aung Hlaing nih cun a chim tiah SSPC ralkap thawngzamhnak MRTV nih a thanh. Laṭam project i hmunram a kauh biknak Chinram Paletwa peng cu ULA/AA nih a liamcia 2024 kum January ni 14 thawk in an uk hnu ah Paletwa peng cu Arakan cozah nih Rakhine ramkulh i pengkomh pariat chungah an khumh cang i Rakhine ram phunghrampi ning in an uk cang kong Rakhine hrambunh Narinajara thawngzamhnak nih 2025 kum June ni 12 ah an rak thanh. SSPC ralkap bawizik Min Aung Hlaing nih cun ram pahnih pehtlaihnak kong cu ram pahnih cozah lawng nih an tuaktan khawhmi a si i a karlak ah zei bantuk phung hmanh an herh lo, an i thlak len ve a herh lo i zei bantuk phu le zei bantuk ram hmanh nih tlangtlak khawh a si lo tiah a chim chap. KIA nih SSPC ralkap sakhan pahnih an lak. SSPC ralkap 20 leng an thi i meithal zun 15 an lak. Kachin ramkulh Puta-U pengkomh Khanglam phungphung chung i a ummi SSPC ralkap le an kuttang Pyithu Front nih umhmun an khuarnak sakhan pahnih cu Kachin ralkap KIA nih kahdoh in an lak khawh i SSPC ralkap 20 leng an thih kong KIA thawnglaknak hrampi nih nizan ah an chim. July ni 10 zing ah Khanglan Phunghmar ram chung i SSPC ralkap le an kuttang Vitusi Front nih umhmun an khuarnak sakhan pahnih cu KIA brigade 7 number 32 battalion hruaimi KIA ralkap hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh hna tiah theih a si. Sakhan pahnih an lak khawh i SSPC ralkap lei in 20 leng an thi. SSPC ralkap kuttang Pyitusit an tlaihmi hna zong an um i meithal zun 15 tal in hriamnam zeimawzat zong KIA nih an lak chih khawh tiah KIA thawnglaknak hrampi nih cun Khatit le People Spring ah an chimh hna. Chau peng kahdohnak ah PDF 20 leng an thi i hriamnam tam ngai an sung. SSPC ralkap nih tualchung mi 10 zong an thah hna. Magway ramṭhen Chau peng thlanglei ah rallam sial in tualchung mi a that i Lulu hranghrang in a cawlcangmi SSPC ralkap pawl le PDF kar kahdohnak ah tualchung PDF 23 an nunnak a liam kong SSPC ralkap nih an thanhmi le tualchung PDF thawnglaknak hrampi nih an chimmi in theih a si. July ni 10 zing ah khan Ṭangtau khuapawng kahdohnak ah SSPC ralkap le Police Commando ṭangṭi phu nih PDF pawl an kah hna i 20 leng an thi. Cu pinah meithal zun 20 leng le hriamnam dang pawl zong an lak chih khawh tiah SSPC nih an thanh. Hi kong he pehtlai in tualchung PDF thawnglaknak hrampi zong nih a luancia ni tlawmpal chungah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih hin sualnak ngei lo tualchung mi 10 an thah hna. Cu hnu ah Ṭaungta khuapawng ah tualchung PDF he an i kap i tualchung PDF in ralkap 23 nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Cun PDF nih an hriamnam tam ngai zong an sung chih tiah fehter in an chim ve. Chau peng kahdohnak ah nunnak liammi hna cu Magway pengkomh PDF Battalion 3 le Magway pengkomh Pakapha ralkap pawl an si i a tam deuh cu tlaih hnu ah tuksapur in thahmi an si i PDF ralkap cheukhat cu vanlawng kahdohnak ruangah a liammi an si tiah thawnglaknak hrampi nih cun an chim chap. Chau peng chungah rallam a sialmi SSPC ralkap nih hin a luancia June thla dongh lei thawk khan June ni 10 tiangah khua 11 an khang i sualnak ngei lo tualchung mi 10 zong tuksapur in an thah hna tiah theih a si. Argentina nih Switzerland an tei hna i England hi semi-final ah an chuih lai. Myanmar caan in nizan July ni 12 zinglei suimilam pasarih le cheu ah an chuihmi FIFA World Cup i quarter final ah Argentina le Switzerland an chuih i Argentina nih goal thum goal khat in an tei hna. Cu bantuk ṭhiam in nizan zing suimilam pathum le cheu ah England le Norway an chuih ve i England nih goal hnih goal khat in an tei hna. A ra lai dingmi July ni 15 ah khin semi-final ah France le Spain an chuih lai i July ni 16 ah khin semi-final ah Argentina le England an chuih ve lai. Cu hnu ah teinak a hmumi ram pahnih cu pakhatnak final an i cuh lai i a sungmi ram pahnih cu pathumnak an i cuh te lai. UFC fighter Conor McGregor cu a khup aa khuan ruangah Max Holloway nih knockout in a tei. Myanmar caan in nizan July ni 12 zing ah an tuahmi UFC 329 ah Conor McGregor le Max Holloway an i ṭhua i Conor McGregor cu a khup aa khuan ruangah Max Holloway nih a round khatnak ah knockout in a tei. American ram T-Mobile Arena ah an tuahmi UFC 329 i a biapi bikmi puai Main card ah Conor McGregor le Max Holloway an i ṭhua i minute pakhat hmanh a rauh hlan ah Conor McGregor cu a vorhlei khup aa khong. Conor McGregor hi a khup aa khon buin pehzulh in ṭhuat aa tim rih ko nain aa hliamnak a fah ngai ruangah a tho kho ti lo. Cucaah referee nih minute pakhat lenglo a rauh hnuah puai a donghter i Max Holloway cu TKO in teinak a pek hi a si. Kum 38 upa Conor McGregor le kum 34 upa Max Holloway hi a liamcia 2023 kum ah khan a voikhatnak an rak i ṭhua i referee biakhiahnak in McGregor nih teinak a rak hmuh. Cu hnu ah kum 33 a rauh hnu nizan 2026 kum July ni 12 zing ah Max Holloway nih a tei ve hi a si. Conor McGregor hi UFC tuanbia ah featherweight le lightweight champion taisawm pahnih aa tlaih kho hmasa bik a si. A liamcia 2021 kum ah khan Dustin Poirier he an i ṭhuatnak ah a ke khatlei a kiak i kum nga chung deng aa dinh hnu ah atu bantuk in UFC ah aa ṭhuat khawh ṭhan hi a si. Malaysia ah thlaruk chungah khan ramdangmi 36,900 tlaih an tong. Malaysia ram nawlngeitu pawl nih 2026 kum thlaruk chung chekhlatnak an tuahnak ah phungning loin Malaysia ah a lutmi ramdangmi 36,900 an tlaih hna kong Malaysia Immigration Zung nih July ni 11 ah an thanh. 2026 kum January nikhat in June ni 30 tiang thlaruk chung lawngah Malaysia nawlngeitu pawl nih Malaysia ram hmunkip ah chekhlatnak voi 6,237 an tuah i minung 84,464 chekhlatnak an tuah hna. Cu chungah hngalhpinak catlap zeihmanh ngei lo buin phungning loin kan ram chungah a lutmi ramdangmi 36,900 tlaih an si. Ralzaam kong he pehtlai in UNHCR card a ngeimi paoh cu upadi ning tein luatnak kan pek hna lai nain sualnak dang an tuah asiloah ramchung upadi an buar ahcun dantatnak pek an si lai tiah Malaysia Immigration Zung nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Tuluk ram ah kaden sernak sehzung a kaang i minung 28 hrawng an thi. Tuluk ram nichuahlei hmunram i a ummi kaden sernak sehzung pakhat a kaang i minung 28 hrawng an nunnak a liam kong President Xi Jinping nih a chim. July ni 9 ah Fujian ramkulh Xinjiang khuapi i a ummi Huaitan kaden sernak sehzung a kaang i a kangh ning a fah ngai caah meithat phu pawl nih suimilam tampi chung a rauh hnu lawngah kangmei an phelh khawh tiah theih si. Kan theih khawhmi cazin ning ahcun a thimi minung 28 an si i innkhaan cheukhat zong ah aa hrengmi an um rih kho. Cucaah a thimi cazin hi atu nakin a tam deuh khomi a si. A kangmi innpi i a cunglei kainak thleidonh pawl ah hin kaden pawl le thilri pawl an pon ruangah meithat phu pawl cu a cunglei kai an i herh ngai. President Xi Jinping zong nih zeiruangah atu bantuk in mei a kangh timi kong cu felfai tein hlathlainak tuah dingah ṭuanvo ngeitu pawl nawl a pek hna tiah Xinjiang khuapi meithat zung i an lu bik a simi Tu Jiazhou nih a chim. A liamcia 2025 kum November thla zongah khan Tuluk ram Hong Kong khuapi ah meikanghnak a chuak i minung 168 an rak thi. Thlakhat a rauh hnu zongah Tuluk ram thlanglei Guangdong khuapi ah minung umnak inn pakhat a kaang ṭhan i minung 12 an thi. Tukum May thla chung zongah khan Tuluk ram hmunlai i a ummi phangphang sernak sizung ah puahkehnak a chuak ṭhan i minung 37 an thi ṭhan tiah theih si. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling.